3 pesos. Ini bro, ta ko yan. Halat ka mga kababayan na pasensya ng una. Sa sadiri ako Bicol, may disiplina sa sadiri ako Bicol. Bakong mapaabaw-abaw ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Sinda, Ini bro, ako Bicol, sinda, kita ika ako Bicol, sinda, kita ika ako Bicol, sinda, kita ika ako Bicol, sinda. Sa sin kami permi alisto pag sinabi. Sa taho ka mga nagkaurubusan ning lodig di sa Samuyang istasyon. asing magkas So Samuyang ko yan. At yan bro, tapaludan tayan. mangibabaw ang bo. Lalong-lalo na sa National Road. Di ako ning ko yan, di ako ning aram. Pero aaramon ta, ano? Aaramon ta. Pag National Road, I think ang easy ko, DPWH. Bicol, sinda, Pag sa mga ko yan, Bicol, sinda, kita Provincial Road, province yan. inda, kita ika Engineering Office. sinda, Kung sa munisipyo, Municipal Engineering Office. Bicol, sinda, O sige tabi, medyo napansin ko man yan, na medyo madulom. Ano daw ang dahilan? ika Ayan nindo ta, aramon ta. Aramon ta, ano? ako Bicol, O salamat tabi sa nag-text, last 3 digit. kita ika ako Bicol. O ano tabi ni ta may upload na sa kuyang love digdi o. O good morning love. O good morning man sa imo. Kung love upload mo sa kuya, love aman upload ko sa imo. O relab-laban ang lasi ini. Mas maray bagang relab-laban sana. Sige tabi mga kababayan. Sige tabi mag PLDT ka na. Ano daw tabi PLDT? Pasyari daw. Kaya pa ba kami mag-apply? Dapat mag-apply na kita sa PLDT? Mag-apply halat ka. Ayun, may kuya halat ka mga kababayan. Medyo pasensya na tabi hindi kaipuhan naka-live kita. Ay, pambihira. Baad kinaon, di ko na kuyan ay. Pambihira man. Sana wala, Sige tabi. Yan ang pagtuga kang mayon, da ikita pwedeng tanyugon sa sadiring tataramon. Sinda kita ika ako Bicol na urago. Da wala bilabi-labi na ang pagtios, da ikisiplina sa sadiri ako Bicol. Bakong Lat ka sa mga kaaki hanggang sa nagdakula. Purong Bicolano na maurag sa lada, mabuto na matabangan ng kasaraditan sa gabos na mga bag. Birak Uragon. Yun na ini, powered by Restream. Sige tabi, i-edit mo na lang. Ika. Ang galuwa sa FB. Tigdi lang kamo na sa Skylon ngayon. Good morning Alan. Kita ika ako Bicol, Ang istorya, ako Bicol. mga kababayan, sa mga amigo kong mga rider, kila pa yon Alan sa pag-iriban nindo. Kita ika ako Bicol, sinda, kita ika Si Wapo da ang paisi sa Agom 4 days na magalibot. kita ika 2 days man lang ang schedule. ako Bicol, Anong gustong sabihon ka? sinda, Nabang kita kasaba ko mga kababayan Bicol, sinda, kita yung naghapot kasaba bang sa kapos ta pagkaaga marluwa sa opisina ka. sinda, Riparuhaw nyo man tabi. Bicol, Simpleng obligasyon bagay di nyo pa yan nagampanan. Grabe naman ka mo. ako Bicol, Buot digdi sa kuyan sinda, sa partikular na lugar. gabos na mga bagay At ang aning maipaabuta sa tuyang kuyan sa tamang ahensya ng gobyerno. da wala bilabi-labi pagtios, da Sa lang kung pig turnover kan DPWH sa yan masunod ng office ang sentro gapailaw 4 PM. Ang street light sa sentro sa sadiri ga, kita so may mga obligasyon ako o kaya riparo sa naman tabi sa kuyan lambang ahin nindo ko na ayos pa ba ang mga pagka morning ika ako sa gabos na nakatutok sa tuyang